मैं खुरुमजरी नॉर्थ ईस्ट विंडो टीवी की डायलॉग ता मीटिंग ताबिरी बा पुंग नोंग पुतराम नोक्चरी ngasi के थमजरी बा डायलॉग की टॉपिक मणिपुर दा मुकनबा लोइसनबा चाही अमा चंगखिगनी RSS चीफ कोई मोहन भगवत ngasi के थमजरी बा टॉपिक सि मरोइना कोई RSS की चीफ ओइदिबा मोहन भगवत ना कोलकाता दा पांगथोक थरम अमदा मांगना फोंगथोकपसी निमित खरनी की मणिपुर लांब तोंगा तोंगा कम्युनिटी की लीडर स्टेक होल्डर मैंगो वरी सानरे मणिपुर से हुजिसे यानदब डिस्ट्रप्शन से लेतारगसु लो एंड ऑर्डर की फिल्म से यानदबदो अखोगी हनतंगदु लेतादबदो खचितंग हंथरक फिल्म लेरे अदुना शांति से पुरकनबैदमक्ता डायलॉग तौबा वरी सानबा यासनबा पुरकपमा मथौ ताहैब वाफमसु थमी लोइना लोइना अखोगी इंडिया के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमसुंग अमित शाहगा थाइनेदगी लेनरक मरी है लॉन्ग डिस्टेंस अखोगी स्टैंडिंग दो मेंटेन तौरगसु हुजिक हुजिक कोने बीजेपी की लीडर सिंगा महाका थापना लेने इपाउ फाउनदबा डिस्टेंस ले है वाफमसु माई स्टेटमेंट यावी मरम अदुना महाकना फोंदोकपसि चाही अमदी चंगखिगनी हाइबनी मणिपुर दा अखोगी कनोसी मुकनरिबा शांति से पुरकनबा वरोइसिनमा पुरकनबैदमक्ता अदो मणिपुर थोइबा तोंगान तोंगानबा अखोगी ngasi हंदक की इरांग से तोंगान तोंगानबा मियोसिंगना फोंदोक मतमदा अखंग हाइसिंगना लोइसिनगे हाइना बुखलगदी ओवरनाइट लोइसिनबा याई हाइबा अदुगा मसी सोल्यूशन से पुरकनबैदमक्ता अखोगी कंस्ट्रक्टिव अदुगा सजेशन मयाम अमा पीबा सिंगमा मयाम से पुथोकनदना अखोई पीदना लाई अदुगा लीडर सिंगना फोंदोक वफम खरसु लै थोइबा इरांग से लोइसिनबदा मतम खरदि चंगखिगनी है वफमसु दमा फोंदोक लै अदुना RSS की चीफ मोहन भगवत थमखिबा वफम सिना तसेंगना मसिना मिन तौरिबसे करिनो मसी अखोगी आउटकम से थुना पुथोगा लोइसिनबगी मिन से लैत्रब्रा चाही अमसिमक चंगद्रगदी मसी लौद्रगदी लोइसिनबसे यारोइदौरिब्रा डायलॉग से चथबा मतमदा चाही अमसे चंगखगदौरिब्रा मसिना मिन तौरिबसे करिनो हाबने चिंगबा हिरम स्वाइदा नैनजनबैदमक्ता पुकचबा ngasi की टॉपिक नि खना नैनबदा सरुक याबिनबैदमक्ता कोई स्टूडियो दा हुजि लेंगसिदन लैबिराय कायकुमनजरिबा पैनलिस्ट अहुमदी हानमक्तदा अखोगी MPCC की स्पोक्सपर्सन ओजा डॉक्टर रबी ओजा तराम नोक्चरी अनी सुबद लेंगसिन बीडीबीसी इमागी मेरा की प्रेजेंट इमा सुजाता इमा तराम नोक्चरी अहुम सुबदा जॉइन तौबिगनी अहुम सुब पैनलिस्ट सी थादौ की लीडर ओजा मिचेल लमजाथांग तेन मतंग मनुंग जॉइन तौबिगनी ngasi की थमजरिबा टॉपिक सिगी अहानबा राउंड की आई ओजा रबीदा लाक्तगे ओजा समदा अखोगी RSS की मथंबीबसी चाही अमदी चंगखिगनी हाइबसी मसिदा मिन तौरिबसी तसेंगना करिनो चाही अमसे चंगद्रगदी डायलॉग पोइरो डायलॉग तो बान एम्फेसिस पीरी सुंग्या म यारोइदरिबा जाला इमीडिएट आउटकम सि पुरकपदा अपन पीरिबसे करिगिनो मतम लौखिगदरि मरमसिना करिनो कमाय थंबिनिंग ओजा कोई ngasi की लोकल पेपर सिंगदा हेडलाइन दा यावरे मणिपुर की इरांग दा RSS की मोहन भगवत ना हाइसे मांगख्रबा थाजबा हंजिन हनबदा मतम संगनी यामद्रबदा दु सही हम रेतादन संगनी है बसमाय वखनाय मोहन भगवत सी म्यामना खंगे इंडिया की बीजेपी पॉलिटिकल पार्टी की कोई यांगलेन सरू अमा नि हाइना लौनरिबा RSS राष्ट्र स्वयंसेवक संघ अदुगी चिपनी लीडर ने मार्क्सी मणिपुर दा ममांग थागी नवंबर की तांग 18 कुनगमाथोय फाव नुमित हुमली लाकलमलगा मालाकपसी यामना इंपोर्टेंस अमा मागी पार्टी की मीसिंग अमदे बीजेपी की सिंग अदम पीबगी ममी अदम उई अदुगा मालाकलमलगा हनग्र मतुंगदा हौजिक नरांग हन कोलकाता की मिफम अमदा मागना हाइब स्टेटमेंट सी माग मसिकनायो फावबा यामना थाजब याबा अमदी मसी यामना प्रैक्टिकेबल ओइबे याब्रा हाइबदुनि वहंगलाइसे RSS की चीफ मोहन भगवत सी कनानो अमदी RSS सी करिनो कनानो हाइबा एकोय म्याम नैनद्रसु म्याम पुनमुन खंगे इंडिया की हिस्ट्री दा यामना चावना इंडिया बु निंखा तंबा नुमिता बलैते हाइनेरिबा ब्रिटिश पु अहिंसा के अंदलोन है बतारे नन वायलेंस ना ब्रिटिश माइथी पीखिबा अदुम लबा इंडिया की मियाम लुसिंगबा महात्मा गांधी वो नोमैना कापतुना हाटखिबा अदु नथुराम गोडसे हैबा महाक मसादु RSS की एक्टिविस्ट अमने इसमें हमने खंगे दैट मीन्स RSS की पांडम सिदा मखोई छी इंडिया की सेकुलरिज्म दगी खिदंग तोंगानबा टॉप टॉप
India si Hindu Raisa ma we ngai dam ta khona bada achauba thodang loba adumba party yamane masi makhoi gi front end organization haibitare political organization hargadi Bharatiya Janata Party BJP sini mayam punamon khangnare masi RSS na matam kaya dagi makhoi gi sangha makhoi gi branch makhoi gi India pumbada hangdor pwede hendoktana even Manipur da sumadu sangha sama data dana hangto walk tori haina mang masagi statement yauri that means makhoi ideology si Manipur da su sapsana yoksale hangdore Manipur miyamgi pamba pamda baduna tongan oiragasu makhoi gi expansion makhoi gi makhut si hangdore haibadu madi mek seng na khangeb ado RSS atopa organization atopa aikogi national gi international gi individual natragana aikogi government link ba institution organization yamlai sigi manungda RSS top top amu oirisina RSS si purely masi aikogi anti gandhian thought oiba amadi anti secularism oiba aduga only for Hindu tabada yumpham oiba Hindu samaj oigadamni India pumbase even India di Hindu aga Malayam gi atopa country da phawpa makhoi na santo kadamni haiba ideology do leiba group amana ngasi thoiba Manipur gi sahi ahum mapung pharak kadorba tha ani ahum tha khaji khatangai re sahi ahum mapung pharak kadorba segi irang sida makhoi na thoiba awaba tariba Purup singi amadi lekai singi mafam da sangaga makoina makoi go ibo pangba yaba aikogi physically morally financially even any sort of aikogi mateng haibutare logistic oi oina pangbagi muhutta masi irang solution bada shanti burok bada matam sankhine na haibu wahi se masi BJP na haibung am jadabdagi BJP ki mouthpiece samoina BJP ki mohut chelaga RSS na haibra haina khalle maramdi ahan bane India gi amadi prithvi gi any organization amatana handaki Manipur irang ase matam sang sangkhini masi loisan be akhiroi shanti prok be akhiroi kanana so haibe koi tadri ba adu ngasi BJP amadi BJP gi lanmi sanglup RSS na hairak pasina takpadi BJP na Manipur irang se Santi Loisan Nindri haiba amalai Brian Kale Mandi Santi Pura Kai Matamda Matam Thadou Pahona Deep Haibidi Hoi Matam Chahi Masangbayai Sahi Tara Sangbayai Natagana Tamanga the solution Kibai Tama the solution Kibai Equina Prasada Matam Aduk Sang the Sankini Sahi Masangani Haina Hairakpatar Gadi Tawai namaki madu sahi ma phauksi da kari ma phauba shanti purak aroi haibaga sapmana re sigi laraba khudam haibitare Manipur gi violence sida aikoi gi India gi apex court Supreme Court na linkhallaga inquiry committee ma India government gi mateng loina inquiry committee ma semke inquiry committee adu da aikoi gi high court ki retired chief justice singlu singaga yauraga semaga tauraga ngasi Makoi do Thataruki Manunda report Pikalo have to inquiry committee do inquiry doing in Manunda Ikogi Kana Gumba lawyer Singna social worker Kana Magi affidavit support to my one of the affidavit ki through the filing to my one of the young one affidavit to Icham affidavit nothing but inquiry committee the Thari affidavit to Yamna evidence Mapung Pana Pirabanina Mimiamna No Mother Chumba justice Pangagin in Honakib, Adu, Nasike Dore. Taruk like Shuba or Mani choice. Mangarak already a talk, Taruk, Tamanga, Yetoga, Nasifa, inquiry committee to Loisan there. Adudi, Tataruki one the inquiry committee, inquired Loisan Livna, Sahiani Hena Sang Pataragadi, Nasia Maka RSS na, Manipur Irangsi, Sahiamadi, Sankini Habitardi, Sahitara Sankini Hagamanadra. Masi athuba matam da loisan gani haina Santi loisan bu akak no matam thamba hono bro that means Santi haibasi ngasi yura hayeng la hojik la hore la loisan na ngai initiative to godam ne ba makhoi na ta seng na maki
Manipur Irang si loisin batar gadi makoisu organization amoina RSS cyber no doubt kanagumba ama phau jawde only Hindu tawa khakini masida Christian jaw moy Muslim jaw moy Sikh Buddhist Parsi Jain suyaw jaw moy masi Ram Reza oheningba Mahatma Gandhi ki maming muthalaga ni MG Narega da BG Ram adu asina maming tholaga tawrido Gandhi mo nuwatik tathiba adumba BJP party do adugi yanglen saru ba backbone oi ba RSS na hairak percent takpadi sahi ama sangine na makoina ye thok pai base atopa organization atopa government ki institution natagana civil society kayana santi gi khongjang jangsin ngai khonna basida ninghanna ba ma pohalle makoi gi message si santi da yumpham oide na khali santi thaptok ngai mission amoina khali anamagi wafam si mahaksi aikoina ubada India ki democracy dadi diet leba mi amoina ubaya de masi responsible bona fide citizen oibaya de mahakse particular community religion amagi leader ni religion aduki mission namagi at least samsam narda magi mission nama sandokpa magi RSS wakalon sandokpa missionary amagi leader ni ana mahaki wakalon se malem gi natragana India gi intellectual क्या ना civil society क्या ना political party क्या ना माँ की statement से कंडेम तो हम थोड़ी कहीं कुम्बा मणिपुर दा शांति थुना हंजन हंबा पामगरी अना मसीगी मायुक ताई कोई strongly कोई माँ की statement से कंडेम तो है वो आप हमसे थमसे Okay, thank you so much. Ahan badai zana yang pazabo zagi wakalon thambi do barak sidai oza make lamjathang lengsin bire oza welcome. Oza ani subaram gise oza da sumlak tege oza. अखोगी RSS चिप मोहन वगबन थमकिबा मुक्नरिबा अदगी थाजानब सनबदा चाही मदि चंगनेना थमि वफम से अदुगा सिगि मागा तोंगा तोंगा लीडर्स मयामना थमकिबा मतम चंगन हाइबसो अदुमक लै अदुगा कोइ अखंग हाइ मयामना लोशन गे हाइरगदि ओवरनाइट लोशन बसु दुम याबनि वफम स्टेटमेंट मयाम सो मांगा थमख्रे अदुना चाही अमदा लोशन गनि शांति हाइबसि मसि प्रैक्टिकेबल ओइगनि न खनबिब्रा ओजा कमाइन थमबिनि ओजाइ मत थोदोक से यामना नुंगाई जबा थोदोकनी अदो थोखिबसे प्रजा टू प्रजा पीपल टू पीपल अदुगी खतनबा दगी होजिक से नोमैदा पाउखम पिनरंबा हाइतारे नाकननि मक्के अदुगी मतुंगदुदा टॉकिंग स्पेस अमगा वरी सानबगी से अमता पिबिनदेबा असोमगी साइकी चिंगदगी नन्नागा ट्राइबल कुकी मोइनसु वरी साननिंगदे अतोदोबु मरमदि मोइगी पर्सपेक्टिव देदी हंदकी थोदोक से मैतेना मसिंग यामजरबा मणिपुर गवर्नमेंट ना अखोय कुकी हाइबा मी सिंगसे लोइनमक जेनोसाइड तोबिदुना तकथोकपने हाइना अदुरोमदा मोइना चटपा मरक्तुदा तोरिबा फिवम से यंगा कांजिदा मणिपुर CSO सिंगनसु हंदकी थोदोक से इंडिया गवर्नमेंट ना proxy war da cookie season aduna akhoi manipur sida kaino sigumba problem se thokhan bane manipur da leriba kaino singsu sigi thodok se India government na sin bane India government is also a party to this conflict high bagi manipur CSOs maya maruina kokomi mo ko foxing so kan na palle sei marak sida hoi RSS chief Mohan Bhagwat handak just very recently the sumasi sida lai interaction with CSOs atei su yamna kanna pangthoi mana magi torba po sing se very clear oi aina di edi khalle number 1 hana adum tamin rakpa lemin rakpa phurup ne moi se adum tungda so adum lemin nagani haibe se mana ahan ba first speech da su palle ba handak lakpa da so adum palle ba akhoina peaceful coexistence ama oina lege hai tar adi akhoi sacrifice to ba mathau tai haina su mana si manipur da lakpa matam da CSOs mayam ga interaction to ba matam da su phajana pal ton bi ba so mana yingi ba pot se hoji khatna ba se India government versus Manipur prajana te ba hojik se moina khalli se irang se kapna ba khotna ba mayam se party ni gi tawna ba pot ni na yamna misu asuk yamna chama he na sira ba pot ni na moi khatna ba party ani se kari hai sera
emotion or sentiment se hetang tapthara akan sida sigidamak sida matam hetang changadra haibagi concept da wakhalon da haibaneba eina khanbada adugi maramduna until and unless hojik di khoi uiduni nahan BJP ki legislative party leaders meeting toba matam pangthok pa matam sida asum gi LM Khaute MLA aduga henglep gi MLA le jamang moi loina mak singdok chariba party moina chatpa gi wane santi gi wari sanade hayes adubu party gi BJP gi official page hai tare social media or som sai gi meite gi MLA singna dagidi santi gi wa yam sangna sanai hayeba sarkar formation atei tei henadi Manipur kamaina BJP gi legislative party leader na santi purakani haina tane haiba segumba inconsistent oiba ko asom side na ngangba ama asom nakan ngangba ama inconsistencies adum leira kan sida confusion da adum leye ko so admain to na party ani se talking space na han ngei wari sanaba su yade handak di at least unar ga punga ma hena wari sanaba phangye ba adumain to na wari sanarak panina aina egi wakhalon da di RSS chief na haiba gi do hetang kuina changani haibane ba hoi ni su wari sanaba matamda Home Ministry official India gi luchingba mayam wari sanara kanda kapna badi nakan animak citizen ni na akoi na force mi suk yam ka he na escalate to ning de kapna ba ani du gyan ta han ba mathau tai akoi ni su force lay in terms of lacks the force lay no may su lay sigi lalhoba or volunteer sing ke shuna chade akoi khamba ga mani adu oirisu akoi na pak pai de ba gi maram se akoi gi citizen mayam asuk he na sigani akoi gi casualty masing yam ba do pam de ba gi maram du na ni haibasu marak ta officials kharana su pan bi ba to godo bu handa gi thodok se Kuki versus Meitei gi conflict sida Kuki and Meitei ani se phamina dadi yade ba marak sida Kuki oina palliba or thonbiba ekhoi thadou singna di ekhoi Kuki na ti haina openly thola kansida imphal da Manipur CSOs maroina kokomi amuko fox da wari sana se imphal na first step lobiu Meitei na first step lobiu haira kansida moya biye adumaina ekhoi bu accept to bidu na agency studio da lakpangam jareba means sigi Kuki versus Meitei conflict sida who are cookies haibase tapna thidok masana dum thokhreba akoi hajik yamna confusion stage ta leiri se Kuki kanara haise last ta adum torakani ba maramdi Kuki gi mingda lan to bunina Kuki kanara lan to ba kambu sing se akoi thidok tringai phawje akoi justice phangoi ba lekhidraba hat pasiba mayam sing sina justice pame ba moina sigi justice karino hai taradi Manipur CSOs Meitei gi sai gi di chap sana leba asom side ki dadi Kuki ki side karamba CSOs na responsible moral responsibility loba dege haibasi adum lakhi gani ba government of India ga Kuki wari sanara ga moina khwaidagi pamjaba du su du ne ba suspension of operation agreement du ne ba PR thamkhra matungda government of India su government of Manipur adum oirabani na Manipur government leitabani na as such moina hojik moigi relationship mari phare ba adubu government of India ga Meitei gi su wari sanare adu su Manipur CSOs mayam singa MHA government of India wari sanare santi purak pangam de ba santi aseng badi kana wari sanara di santi purak ka do no haibase achauba question amane ba sei marak se da koi thadou gi leader ama oina thadou na haijari point standpoint di Kuki se kanara Manipur da Kuki leite hoji kapna ba hatna ba to ba mayam sing se misguided youths pseudo identity ama sema aga pseudo nationalism sagat pa Kuki separatist ideology ama sagat la kan se da moi mayam sing se to ba wana ta senga di Manipur da Kuki leite se ko ye ekhoi gi thadou gi kain pandam ne ba to do bu thadou ga Kuki gi khetna ba se yamna very thin line maramdi sagei su manaba kaino su laisang su manaba aduga surname su manaba everything khun su manarak panina sigi thin line hai tare yamna very narrow lines neba thadou ga Kuki gi khedaba se khoi identify to ba ngam da ba wa ba sigi marak sida
thadau ga kuki gi marak sida confusion khara lebadagi maram ne now Manipur CSOs maru ena maitai pangal maitai atei ja naga mayam singna thadau se distinct identity ne ekhoi namphu sasonda kuki ne haina thonjaba yuwane moi masana thadau ingpi Manipur thadau student singna khoi kuki na te haina thoa kan sida asengba thadau asengba kuki kanana mi top no kanana kaino yelhomi no haibase thola kadoba mami amar leire basi marak sida so adugi maram ni na ngasi gi torba pot se RSS chief na hai river pot issue there are some element of truths because hoje kuki haiba civil societies hai tare organizations sing se amata wari sanaba yadri banga si pabuda khatnaba gi wari oigedra shanti oigedra anything oigedra moi se wari sanaba yadri ya de sidagi ne ba problem se so admain to dina moi gi sentiment or emotion se ngai ba gi mara hu oido oigedra moina matam khara changani haibado bhab tadre adu time will tell but sigi marak sida lekhidra in terms of hundreds of innocent kaino mayam victims mayam na justice phangna na bagi damakta irang se kari gi tholak pa irang no kamaina to khibno haibesu mi to pa ama langna ba muhutu da isa na fajana kupna study to ra kan se da akhoi Manipur apunba Manipur hai tare punchin na bagi damakta akhoi kari to ba ya ba da ya se akhoi thidok pa na phabra haibese ei tamsage okay za yam phazan thambi ozai matem tang re sojening je hojiki matang sidaida akoi nakan ani sigi dialogue is the only way the oidui ne za mayam asul haibi be se adubu ozan hojik thambi ki bido yadaba kambu du gi sentiment do tapthara ko ngai ribra aduna matam changani haibra haibna chingba adubu it's been almost akoi gi 2.5 years ba hi ahum fa dore haitare adura masidai sida yanada ba ali du gi yanada ba purak na bai damakta mediator haitare india government gi role se sukimatik tawina kan bisai matang da central india government of India gi role se kamai thambi Government of India se supreme neba. They are the supreme habidi India se ekhoi yaning de khang deba. India government se supreme ne because constitution na union government hai tare moi se supreme power PBA ba ko ama chatlabasu ama anoba lakani BJP chatlabasu congress lakani congress chatlabasu atopa anybody government di moina ne ba moi gi mahada ekhoi le ba federal government oirabasu ko sai matang se da community ani khwaidagi community ani di hai tare ko party ani hai tare community nate se party ni khatna bani na state manung da si matang se da moina su tasenga di law and order ate sing se article 356 tham khrabani na moi gi 100% moi gi responsibility ne ba to godabu moina khetang tapthaba hai tare praja si pen de ba popular government labor ga president rule labor se khet na de mayam na haina ba su le ba hoi kapna ba di khetang to ba yuwa ne ate sing the governance ate da di chapma ne hai ba su yam yawe ba mi swai batang se da India government gi role se absolute ne ba moina to go do pot ngak ne ba hojik maram di hojik Manipur government la adi meite government ne haina somna bias oina urabani na they don't want to be in talking space ko adudi meite ga khatna ba oira or government ga khatna ba oira or biren as a chief minister biren personal oina khatna ba oibra haibase asom sai gi nakan di mayik sing na tham deba combine na club oi khreba hojik khatna gi haira di India government da khatna ga do ba oibra kuki sing se India government mathak ta lan to ga do bribe su mayik sing deba ekoi sa gyan ta ba mathau tai ba India government role is very big moi se kaino to pham moi na loi na mak facilitate to ga do ba pot ngak tem ba ne ba moi na to da ba gi maram du na aso Manipur CSOs mayam na yeng se noi na design to raga you are also a party to it noi se party da yawe maram di noi na se gi makhata na noi na adum chathan ning ba gi pot le hai ba gi rom da akhoi Manipur praja mayam na moi da langne ba example ma da akhoi gi THADOU MP Manipur CSOs mayam August tarup da meeting pangthok pa phau se India government sing na home ministry na yaning de ba people to people ne noi na sen khatna bane noi na sen to naro hai re akhoi sen wari sana ge hai ba phau se moi thing bi ye ba adudi India government su doubt yam le ye ba sigi maram china akhoi Manipur praja mayam na India da pulu bani na Indian constitution matungina akhoi kari to ba ya ba de steps mayam sing se lo khat la ga aseng ba problem se akhoi na thidok minaba mathau tabra hai na I tham okay so thank you so much am ngai jani suba second on the pung lak tigi aduga achoba role logo do riba India government na
wari sananabagi oba favorable situation amakak facilitate tawdabagi maramsina ngasi phawba chahi su mayam adum lai wari mayam am sanakare thengkhang kya da kaudana mafam de Delhi da Guwahati da mayam tawkre dubu hojik phawba kari gi damakta aikoi gi mai pakpa mahiyan ba dialogue ama oidri bino habisi achobo wahang amani ai ima dam lak chige ima gi di karamani yingbi aikoi gi RSS ki chief na thambi ke form ji chahi amadi Muknaba yanda basinge changkhini hai da oskoi azarabi na su ahan basu thambi re RSS ki magi motive sai tare amasung magi say to be honest agenda masi koi gi BJP ki mouthpiece ama oirabra khain bu hang ba yabagi hai tare kamain thambi ningi ma achahi amasi thai se kai gino basida chahi amasi de practicable oidura thajaba yadoribra aduga basigi wan thok hai tare kamain thambi ningi ma hama makta da koi gi window TV bu yeba praja ko de mukta kunam kurum jari duga masi gi panelist oina phammi ba koi waja amasu inong pai ba phanda ju subla RSS ki wafam se mohon ki wafam se egi thoina de edi masi yang kan important oina lobom su thokte na khale ko habade koi gi samvidhan ama gi makha habade masu sengna da ngasai ozarabin hai group ama gum bane ba organization habade moi BJP ka kano tongna ba wadani masu kano ne ba adu si punna mak se edi si gi oina yang kan na moi de yam na mana chahi ma haigera chahi manga haigera tara haigera kun haigera ko haining ba hai sono ba tawgada ba koi gi leiri ba government sina adagi center da pali ba sina chap chana rules to matam da kem ta leiba na te ba si party na te ba tawri problem se ko khoi gi former chief minister na su dum hai ba lei thado kano na budi Michael na budi khoi mete kano torat khana bani hai na tawi adu ba khoi na halan hor pa matam da khoi gi matam du gi sem na hai gi badadi atopa mito miran cha kan khandok pa adu de gi poppy plantation adu de gi khoi gi kano gi tawru ba myam du de gi sarok pa de tawu ne hai ba aduna maram oiraga sigi solution sidi sengna hairi ba hujigi khara huji ong national highway ta sengna chalan bai ai haraga su center na aya ba pira su khara lairi baduna yaroi na tawbe wane ba du su moi gi loi mak ne de hairoi ba ku ki loi mak na taw thing bani hai de hairoi maram di na na khoi gi hoi chumba lan ba gi mana chali bani ti niom chumba lan ba di tok thokro khoi gi khemchan MLA khemchan na chalu ba da su IDP moi gi da su dum hairei dunia khoi di huji sarkar da toroga solution poraga santi leba pa me hai ba moigi akoi na su dum hara lakpa moigi tawri ba pose su gi matung ina su duna moida kano thawraga thamni pressure tawraga thambi bani kaina dum hai dunia ba durege koi na national highway gi pamu ba matam da su moigi senapati dagi hingjang yombi market ta tawba nupi mana su adum akoi di yamna problem ore sigi khuing se akoi di yam thuna santi lakpa se pami hai ba moi su dum leiri ba aduna maram oiraga aina haije badi aina hana dai su haira leiba haire ba ngasi ngangi ba sai ba moigi organization khara do adum akhoi gi leiri ba center sina hojiti president rule ni na ko madugi mathakta chapchaba action loba kan da loimak thabak thokane ba RS na haigera BJP na haigera TJP na haigera Congress na haigera tawgada ba ai gi samvidhan gi chana kanglon se chapchana loan chapchana use tor pa matam da ne ba thabak thok toi dudi sidi moi gi haina ba tong na ba gi wane ba akhoi na constituency se fazana chalai de ba khoi Manipur sida ko madu chalai bi aduna ne khoi na huji ken kana ro si myam se tawdo so puti na lo lom do na changai se justice stand ba simram di pot khudi mak se hoi home minister kanu amisa hoi ge su moi mathak ta su case adum thari se maram di basi sum hemal leba akhoi gi se communal crisis na ti se khoi na dum haira ga la akhoi gi honorable former chief minister na su aduga kai do gi ngasi akhoi masen gi oina sum tholi no ba ngasi su akhoi masen na te ngasi adum mai khoi nom pat mai ke matam mamda di ma lan general ga ada chela leiru bani lakpa da su ke su kai den lum dai nan gi palen gi bom to khopa layeng basi da dum lai khoi information phangi ni akoi ke su kem tawde Michael ko handa ki palen da thoki ba thodok tu gi laing ba dum hospital ani home da dum lae ba ko adu so koi kem haidi sine ba baram di pot khuding bak se akhoi gi oina di adum ngarang su ko mina na han so dum haidu ne ba khoi di any proof changak pa do khoi kem ta kano to leite leisu leite to su to disine ba aduna maram oiraga sigi solution sidi kanu mara chahi ama haibagi haibai wani tasengna tawge khali ba khoi gi singasi suspender leiri ba singsina tasengna thamoi sengna stand ama lopa matam da dum tha phaga da khongkap na te ba rules to fazana chakhalo ma moi gi keno do UPF ke no kai do kaisu na te ka moi gumba khara kadam ITLF kai moi khara khatana ne headache piri se thoi do pa to padi ke su Michael people leite ko praja gi site gi piba su leite moi de gi aduna maram oiraga hairi ba potu gi
तौरइबा अखोइगी अल लीगल ओइबा पोता सुम चंगसलाइबा मोइ खरा दो खतंग सेंगना हाबदा सुबला आइना हाइजेबदी इचा से लमहेलगदी लमहेनबा इचा से खतंग पनिशमेंट हाइबम सुमथौ ताइ पनिशमेंट सि सुपी पीदना ngasi बौता अदुम वारी सारी हाइबा अदुना ने बखोइना सेंटर दा साउ नोइना ngasi खुलाइ ओइना सिजेना बिबनी अदुगा ngasi yekna bane na tawriba akhoi kuki kangbu sungaire moigi separate ado moigi amicha moina ngasi moina khulai wena season front line da tawriba moina su machin thokna separate habi sidi sufang phangoi habani moi su wakhal tabegi chances ti myam ma atopa praja di lera pone ba do moigi thoklai ba tawrai ba sidi ta sengna pressure da gi tholakpa gum banga ta ne ba aduna hoji ke hai ba ohum bari gi hoji ki kanu myam se adure gi kotu kaina lai ba se sugum ba da khara dum थबक तौरकान थोलकने अखोई स्वाद ऑर्गेनाइजेशन कईगुम तौरदी इरांग तौवेनो कोई फाब पुनब तौद्रो तौद्राबा अचुंब जस्टिस की दमक लाउबददी तौवेबा अदुमाय तौदना मोइगिसु खरा चौखटप मतमदा दुम लमहेनगनु नोई आइन गी वांगबदा थबक तौगनोना खतंग तंग लौखटपदा माइकेल अदुम यागनेबा अदु तौदबिदा मोइना पुंगांग ngangbani बचिनगी मा मोहन मासा मगलामी नत्रो मसा मलामी नत्राबा अदुगा करी की हंदा कनो तौबदना उन जनवरी थादा तौरग नोई मसेन हानि यासनौ सो खोलुसु हाइदुना क्रम बग्रा मोइगी वारी से मोहन ngang वासु वागी वानी मासु सेंगना हाबदा मागी लॉजिक सु तोंगान बमदि लेरबे को खोइना मोइगी पॉलिटिक्स की काइगी खोइ केमता खंगदे तौबदो बो आइना पामजबदी अखोइगी लेरिबा आइदि मीगी वाथोइना nganning दे बंगासी अखोइगी एमएलए ने लेरिबा सिंगसे मसाना लोइ ममंगन बंगातने अखोइगी अखोइगी कॉन्स्टिट्यूएंसी अखोइगी कनो दे अखोइ इसाना लोइ मंगन जबनेबा मदु डिफेंस तौबिना अखोइ लीडर लेतबगीने बंगासी मीना nganningbada ngang halega अखोइगी कनोगी आर्मी की चेप नमुंगा कनी हाना कनो ओरमबना ngang kani ngang tro si chahi ani makha ohum phadro bas bokta ngang badane ngang la imam se maram di kai no da khoi sona kanda mithmu mitamban myam khoi na leader oin thamu baduna ngangim ne ba ngasi rs na phana ngang so khoi gi myam sina loi manaraga stand ama lominara kari no ngasi tawri base haiba matam da dum loi machil loi mak to khine ba aduna maram oiraga subla sidai sidai yamna khoi na kok sarbai mathok ta de khoi gi di khoi leiminari ba praja myam manaraga khoi michael hoje khoi dum phami nei singai re khoi na tasalaga to ba aduga leiribe mla sing sigi mathok dang kai no haiba sima moi da su wari sana ba mathok ta ba moi gi su lai ba sing du su khoi na moi hum fu thagat khi do moi sumai tong non thagat padi na te dana ko aduna moi gi mathak ta su case adum khoi praja myam manaraga noi na to si kai no praja protection to bangam draga di noi puna mo kai no to kai se khara hairak padum yara bane maram di moi leader ne na khoi na tham gi ba ni lauthage khoi khute lei thangat ke khoi khute lei hai do adu gumba systematic khoi na changchala kanda da aduna ai di ta seng huji yam lu bode khoi leiriba manipur praja myam sina chap chaba firep chap chaba stand lominar pamatam da rs oige oyo amisa oige yo modi oige yo adure mla khoi gi leiriba sidagi yankhai mapan oige yo mawam tam loroiba akoina manada basina sumina praja su manadare leader su manadare aduna mina loi khut thingjen bane khambra aduna thingjel oige hai ta di akhoi assembly run to hanba asum adum bage khoina khongjan khara changchela kan duda loimak kano ne tarakane ba aduna te sutan adum tawkhine ba adum tawkhine ina haisini phana haijan huji chahi mamma na mu haire dana ngale khara lega nupa amum laga mum haine ba akhoi maram de akhoi gi imung se imung oina udreba mina ko aduna maram oiraga manipur se myam imung oina udreba mayang gi kaksa haibadi mai gi haining ba amabu oiro amana bu oiro ko loi makki khut thingjam bam oi leire ba aduna ni aduna masipuna makse sengna se haitaraga di leiminari ba khoi gi ngasi mihuchu gyan tabiraga prajaga manaraga duga leiba khoi gi organization myam na su ko manaminara kanduda chap chaba stand ama lomina mathoktai ko tu gi mathakta khoina to boi mathokta de moi su logjari ba adune ba moi da punishment pi ge da miduna thabak tawdaba dai ne moi su ngasi machin phongna lambi ga du yong na han mai kano du yong khoi gi cycle kano to bul cycling to bodo malem thongam du yong lo no myam dai di la ga sigi mate khara da ne ba tawri ba problem du yong mate khara du kari gi damak to holino ha ba khoina sarkar oina hanggadam ne ba मोहन न कनो न पान बने आरएस न पान बने ते मणिपुर से कोई जो संविधान अखोई गवर्नमेंट लेनी नि कनो गवर्नमेंट दा दुम तौबदे याब पॉलिसी दी मोइना सानरप म्याम दुना ngasi कोई फम्मी भला से बौता
kem tau ngam disi aduna khoi praja na tau dadi praja haiba mihut leiriba khoi amatana oina imung se kallasi haibagi wakhal hek tarapa matamda kan bangam gani aduna khoi imung leiriba mayam sina wakhal ta di bokti adu mayam sina haining ba haidana cha tawning ba tawba kusira si dum taw leine ba aduna khoi wakhal ta ba mathau tai khoi samidan chatna han ba mathau tai lo masak khang ba mathau tai madu mayam gi potu loi changsela kan phagani aduna ti bokti hayeng seng na da amatop opposition gi Rahul Gandhi na kainom hai gren ang taw ni Sonia na kainom hai gren ang taw ni ade Modi na kainom hai gren taw adu da dum taw lai tuine ba aduna adu gi positi amna noina su amna important oina ka su praja da o halu na khoi gi bo ji praja kamai taw da Manipur praja myam se gyan ta han si gi lai ba fruit myam se amato oina kamai taw han si gi ha gi adu gum ba do oina changjan han ni gi oina thank you so much ba yam phazabo form tambi ma na yam chumme khoi gi MLA singchina lingjen manar ba kari gumba constructive oi bi thau i bi irang sigi baram sida hai tari hiram se lokhatana hona bagi mami tum di pura fail oi hai tari unfortunately khoi gi state study adumak na makha tari bar praja mayam se so khoi punjin mangam da be chau mami yam su tare adubo khoi si ngasai gi dait loga da ba leibak mapu oi ba even though suspended animation da leita raga su masi mating thokna ada yam chatluraga su kari gumba fruitful oi ba outcome ambu purak pangam da ngasi wari sana roga so makhoi si kenda tawjaba ngam da boina leire maramaduna ngasi akhoi gi leiriba irang ngasi gi mayon se kadom da lakati gi kaidongoi lotion ga de gi haibasi achoba wahang amani aduga hujik paikhalak pa khongthang da su sakana paikhalak pa khongthang da su khudam oina khoi ngarang dhan gi torbung da changsin bahog matam da hek nongan ba nongoi kapsilak pa ITLF te gi press no tho aganda buffer zone de henjin da bida koi santi oina leisi hairaga di akhoi tongan tongan lansin da bi leisi heba wafam hiram masidai sida akhoi wari sanaraga dialogue tawrakanda yanabasi purakadabuni heba dialogue si facilitate tawdaba sananabagi amasung sanaba yadabagi swaida achouba yanadaba pot am khatkidum lai haidare khajek akhoi santi da hanjilakna bi khongthang pekhalak matam da yekhaiba thingai ba yadabagi chaung mami adum tarakpa akhoi gi sigi pochim de leiri masi masu laibak thibni swai gi area se su dialogue ki duda adum akhoi gi connected oira kadoini ad ai ozara bidam lakjige oza somanga thambi ki budo akhoi gi RSS sabasi akhoi na si organization amen lobu swai do kamagi ram rajya hindu samaj sandokpa do anti gandhian magi sigumba kano me amam leikre principal me amam su leijakre aduga we also know the connection hai tare koi gi yamasum thamba RSS and BJP sigi pochim swai gi room simasu lei baramaduna akoina just an organization am oirena khalasi adugumba yamna akoina kano tawning da yam lumna lobo ya da pot ama ni haina khanba taraga su masida matam amaga adugumba body ama khakna organization ama khakna matam ama khak hakoge timeline chahi gi amagi manu chahi amadi changani ka haibasi kari karamba thajaba kari leibede gi masi bol in hairi bano sigumba thajabasi karam haina piri bano adu masi se koina ojana mang thambi ki BJP gi mouthpiece amani na koina khanba taragadi masi kamani interpret tawba yai maramdi makoina tawba ngamjada ba thabak sing si justify tawribra natre harakanda makoigi accountability si dait du delay tawbani na lawba yabra swai matanga de oja kamani interpret hojik RSS na Manipur ki matang da haire be loan se ikhoina yam samna ubaya da ba kai haitare RSS and BJP are the same coin and two face of the same coin haitare mahoje coin amada mamai tongan bu oijabagi ne even RSS ki achouba function singda achouba singda BJP ki leader sing Prime Minister Narendra Modi amade atai se moi loina thauram loi yaw ba aduga RSS ki even ikoi gi state ki na central gi achouba political post oigera government sambagi oigera everything se ikoi gi RSS ki khuthang da RSS da wano maga haitare BJP ki government adugi khudong chaba lawe si khange Manipur da su achou political post mama ekoi edum tanayebo kanada wanu maga madu oire RSS ki khudang dei chatle hoye ko edum adu pinpoint oina mabang da haibadi yada RSS and BJP si same koina magi mamai anini ede ekoina BJP gi whatever BJP ne launinga da step khuding makse BJP di political party amu wai thokramina makoina hairakpa matamda atopa political party sina reaction jam lakani aina makoi gi front end organization duna amaka hairakpa ne RSS si yamna
achauba BJP ki damak tadi achauba force amane se masidi no doubt masidi kanana su yet oi masigi iram si matang da thijan ba kambu sing na phajana dum khangane moje ana makhoi dagi thogai si man government sing asai gi hai je se state amagi akhoi just square kilometer something khra thoiba thobuk ne ba toy se masi aduga madusu amaka India ki pikhabi state amagi da masing yam jaba kambu nate akhoi gi thoiba kambu animak se hadi masi mi lak kungunthra mi leina ba nate some population khara da tauriba sida India government si atop country sing mamang da yam chauba mapangal leiba country amane na prime minister na koicha chalaga ulibane ngasi Manipur ki matang mana usanadana tasanadana khangsinnadraga yamna leibasi makhoi masen waraga tokna khigera natraga makhoi masen angam ba pangan thauna uthokna ge haribra natraga na makhoi ni India government ki policy amana kana gumba natraga kai gumba phurup ama natraga na phurup adugi manungda section khara particular makoina muthat ningba haitare makoina kaigum pandam da tauribra haiba some agenda ama leibra haina di khalli aduna tabatar gadi makoina peace initiative se makoina lawgudamne peace initiative sim nahan moina Delhi da proper kauraga MLA sing phaminna ba suna lakti si kaino prime minister na Union Home Minister na natraga makhoi ki political party BJP ki party ki leader na noi MLA goi sulaw haibda laktaba si makhoi mathakta action lokot pangamdra state ki moi political party ki president na su adumba state ki MLA sing loi lao ekoi party ki hai matamda ekoi congress ki chief na congress president na natraga India ki leader na ka upa matamda adum satline ba masi organization ki system amne ba any organization da madu ki president na meeting am ko ba secretary meeting am ko ba madu ki instruction permission to president ki makha oi doi ne ba BJP ki national general secretary BL Santosh na tra Sambit Patran makhoi phamji kauri do BJP ki leader president JP Nada ki aya ba yom doi ne aya ba yaudan ko phunu de aduda MLA suna satta ba isa makhoi kai gi dong ta noi lakti di marong explanation call to ba discipline action lo ba tawdri kai no phare tawdra suno another round chu ko aduga makhoi da sarkar sem da bi tongan taw khraga na khoi ahan bada Manipur praja myam na hainai se surbala yam samna ahan bada khoi gi mayum thado ga lanjenari ba mai masagi maramda Manipur da masai maramda mazati da masagi mayum da lanjenarga saidang ga lehliba internally displaced person aina hai se aidi Manipur da sing hai janingi imai nun khangda mayamna English ta sum hai ki bada mina confuse kani mayum da masagi maramda masada lanjen haliba singche masagi maramda hanjinan bagi policy se makoi ne kyam kuire matam thar ga hauji chaliba tha December si phau manung da loisan gene haibdo si December ki tang kulum do yore 7 days ta ngai re mathang dai di bye new year lakrani 2020 ka 6 lakrani kyam hongjan ba ngame internally displaced person si 62000 ne chaurakna sida masing ya bayam da bagi tongan kidana any community full ku isno ba lanjen halisi masai maram da hanjinan bagi damta sarkar hauju phomai pa pangamde highway singda chatpa matam da satngai gi lambi da makhoina full security protection hoi haujik negotiable loina thamoi seng open hearted ta nuksi chana badu khudak ta pura pangam diar ga su mi amagi citizen amagi right ta imphal dagi senapti dimapur satpa Ziri dagi imphal lakpa imphal registra champur chatpa more registra imphal da lakpa sigi movement se article 19 se khongaung hali se mi ama khaktan na te एकदम मी लाख के आबुने बस सदन मंगम दिस मी लाख तरा मंगा इम्फाल दगी गुवाहाटी मखा द सतपंगम हंद बसी लाख तरा वा सी इसम सब वा नतेरा खलुब यम किनिंगाय नि दा खलुब द यम किनिंगाय ने बा
15 lakhs, more than 15 lakhs of Manipur people cannot go up to Dimapur or Guwahati by road, up to More by road, up to Jirbam by road. Isn't it the violation of the Article 19 of the Constitution of India? If the India government cannot protect the right of the people of Manipur under Constitution of India, why should we wait for another peace mission from the India government? We should initiate. Who should initiate? Our ruling MLAs, honorable, respected BJP MLAs of Manipur, their supporter MLAs of Manipur, they should initiate. Makoini anyhow initiate tauraga, makoina any means that tauraga, makoina masigi se India government akanba stern warning and pigadam neb. Milak taramanga sibu ziri bhauraga Jiri dagi, Kasar dagi, Tripura dagi, Assam dagi, natragani even Jiri masamak se. Jiri si Manipur na tiya ina lauro proba. Jiri si Manipur ki gateway amaneba. Assam ko tayo na bata. Jiri ki praja Imphal dala anbangam daba. By road ta. Imphal ki praja Dimapur da by road ta. Salan bangam daba. Mure ki praja Imphal dala anbangam daba. Srasampur ki praja Imphal da sanghan lak bangam daba. Security na Casper da hapaga adu tauba, that is another thing. Lo na thumna tauba du na teba. State ki security, central security force hai. State ki security force listing ni fu manga hai na leiba. Central security force paramilitary force lak ammi hai na leiba. Sigi lak amma makai sina falling tauraga some kilometer cross hai. Aru pitaraga satpangam dabra ne. Na de governor ama natragana prime minister natragana home minister India ki lusing bama satpa matamda security falling tauraga prime minister lai president lai saliko makhoi lakpan haktang da satleba Manipur ki praja sing by road ta satan mangam da se sidabu tuminna aikhoi matam lakhini shanti hanjilakini shanti hanjalangai honarisi sahi kya sang hona doino MLA singgo enadi sahi Yankai janga sumoy problem laite because makoida MLA amoy bagi facility protection tolo local area development this then that mayam makoida di benefit phange makoi ni any sat kai matam da Guwahati Delhi Bombay any sat kai matam makoi gi di flight any time chat pangam me makoi di punjal laga honar ga su makoi gi sarkar pai mi nei mina charter flight amor su BJP na India home minister thara ga su chat khimgam me Nang ay misam praja mila kya se sidi sat pangam de the same situation ni ay community am khakinate another community ama makoi de so makoi gi misam praja mayam do makoi su Imphal da ga ningtamna makoi su Imphal si makoi gi capital makoi su oiri bane Manipur gi holam makoi su Imphal da ga Imphal da gi everything chatkara ba khodu phangandri ne sigi constitution safeguard sibu sahi om father of hawa fundamental right ama ekhoi gi dumta constitution na piba right chi makoi na ngak bangam dragadi ekhoi na constitution puja tawda leiga doi matam oi bro Okay. Constitution ana masigi phibam sida tawgadab se RSS na haibido BJP na hain mani hain 100% adum logani aduga that means na si RSS ne da Manipur da leinga da hairam draga sat khaga Kolkata da hairami do haire ise Majina takpadi BJP gi thawong du khangmadu na natragan BJP ne thawoina kana khiroida makoi si matam jam sangkhini nakoina haiwina hayan badongna logo mali nga masigi singairaga yengaga ekoina leibagi mohota ekoi honorable ruling gi MLAs aduga nakoi ga chatmin naiba political party MLAs indo nakoina amtang di nakoina initiate tawiraga nakoina India government da pressure matang PBU nakoini isam jamba pressure matang ultimatum matang thambiyu yam samba medium da thamadani da Manipur gi lifeline se national highway sing se masi chathan bangam dragadi aikoi
कईगुंबा डिसीजन अम लौरनी हाइबो वाफम दंग थंबा मतम दने मणिपुरी यम लाइना नेशनल हाईवे हांगदोकनी है ओके ओजा थैंक यू सो मच याम नुंगाई जई ओजा लमजाथांग ओजा माइकल दम लाक जगे ओजा हुजिकी ओजा रा बिना थमकी फिस्ता आई खतंग मसिदा रिफ्लेक्ट तौजरा कांदा आरएसएस की मागी हतक थमकीबा मोहन भगवत की स्टेटमेंट सी बीजेपी की माउथ पीस नि ना हाइबदा लालारो हेबा वाफम हम थमी अदु इतारगदी मसिदा लाकचनिंग बसे ओजा तसेंगनमकी अदुमाइना अखोगी फ्रॉम दैट पर्सपेक्टिव अदुदगी ओजागी मोता येंगबिनिंगब्रा अदुमाइना ओइतारगदी हुजिक लमजम मसला थोइब इरांग सिगे लक पाखलैबा जस्टिस रिकन्सिलिएशन अदगी स्टेबिलिटी लेनबा खोंथांग मैम बिहाइंड द सीन हाइतारे सिक्योरिटी फोर्सेस मैम डिप्लॉय तौबा पीआर थंबा अदुगा बफर जोन टेक्सन अंगाक सेन बसु मन चिंगबा मैम थबक थरम सिंगसी मसिगी पोट सिंगसी तसेंगनमकी अप्रोच यामना बैलेंसिंग ओइबा अप्रोच अमा ओइबा ngамद्रब्रा हुजिक फावबा चाही अहुम फादौरे इरांग की लोशन बंगम दबसे अदुगा अमुक रिसेंटली चाही अमा सुमाइना मनुंगी ददी लोशन बंगम गनी का हाबगी यामना बोल एश्योरेंस अमा कपिरकपसे बीजेपी की माउथ पीस अमा नेहने उबा याब्रा अदु रगदी मसिगी वहन थोकसे कमाइन थंदिनिनो जा आरएसएस की कैडर पोस्ट बीजेपी दा अमा ले स्टेट खुदिंग मक की और सेंट्रल द जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन हाई बसे आरएसएस कैडर पोस्ट ने बा मी तो पचंग दे बा इट्स वेरी क्लियर ने बा सो मणिपुर दसु बीजेपी की जनरल सेक्रेटरी ऑर्गेनाइजेशन से अभय कुमार गिरी ने मा मणिपुर मचासु नचदे अदु ओरसु मणिपुर यावे बा सो आरएसएस का बीजेपी से आरएसएस ना हंदक चाही चाम सुर का मीन्स 1925 ता मोइ से फॉर्म तो की पोट ने बा इलेक्शन सु थेंग नहीं 1951 दा इलेक्शन थेंग नहीं इंडिया की अहानबा फर्स्ट इलेक्शन दा आरएसएस ना पॉलिटिकल पार्टी अमा सेमागा ngam hidre adubu du matung da kaino bharatiya janata sang BJS same adu loira kanda kaino janata party aina 1977 matam du da BJS su lotho aga mars to aga dumaina le adu matung da 1980s adwai da BJP se political party ma oina Indian constitution makhada Indian democratic system of election se da koisu lenga paina na bagi damakta RSS na BJP se same bane ba se ama di very clear ne ko so there's nothing to confuse moigi BJP ga RSS ki mechanism hai tare moigi channel kamaina karam kanda think tank hai tare ko kamain kari to badage manipur da RSS na BJP की लेंगा पाइरिंगे दा करम चैनल दा करी कमाइन डिसीजन लोब्रा कमाइन करी तोब्रा हाइबगिसु they will have their own mechanism and channel adubudi no doubt ne adubu toba khuding mak ta administration paiba matam sida BJP na su MLA contest to khre RSS gi recommendation oiba yai loina mak oiba yai oiram de yai but whatever candidate set up toba adu da yate de dum tora kanda sarkar paira kansida when they are in power moina power paira se authority ama le ba that authority is administrative authority le ba ko si sida kadai phauda RSS agenda sida sarkar paira ngai manung sida RSS gi agenda se government du chalai tora ga kadai phau moi gi agenda kari atay allegation atay miyam le rabas mo na di one Bharat hai tare mi Bharat manung da leba mayam sing se mi amatani hai ba adu concept room do pus kaya phau adu gi administrative power authority do paida ga pus to bangam hige hai ba gi do it depends on how we perceive kamaina lobra congress na di pura yana dabni na BJP का RSS di pura opposite ne ba north pole south pole ne bambani se bipolar ni na they will have their own view kamai na ying bedage haibdi tongan le gani adu apart from that Manipur ki crisis study RSS na chief na comment pi ba gi do certainly mana su he will have influence to the government moi masamak na su akoi dum convey to we adu hian na du wang bada ma Manipur lakpa matam da su whether government listen or not we are more concerned government hen na RSS oina concern we have su Manipur da lakpa
kanda last month da palle ba aduga manasu yam clearly thame hanadagi taminarakpane hanadagi leminarakpane thugaiba khotpa du ada gumba gidi moigi RSS ki policy da leite haibadi chengna thambiye ba ko togodo bu ngasai na chingna ba do sentiment basis ki da toba yera or sarkar gi ngasai hai ki ba moigi channel le raba tarabasu moigi government oi raba tarabasu Indian national security point of view da or Indian geopolitics point of view da RSS ne sarkar da influence le hai so pak to ba yada ba because India se yamna vast country ni na Manipur se border state ni na thangna ba Myanmar instability ne ba ko India gi thangna ba Bangladesh instability le ba ne ba India gi thangna ba Nepal su instability da le ye ba India gi thangna ba Sri Lanka su instability gi na India ga thangna ba China ga India ga thangna ba Pakistan ga su mari phatta ba gi maram oiduna Indian gi geopolitics hai tare ko foreign policy ate te su Manipur se Asian highway chuk chaw na four lane pak chaw na sema go zik tori city South East Asian gi gateway ni na sigi policy mayam sing se geopolitics ta karmaina kari lege haibe se RSS ni haire batar basu loi khang ba pot na tabani na so Indian government gi position amagi so dum lebe gi maram oiduna understanding those mechanism as well as people sentiment apun ba mayam du yenga kansida kapna ba khot na ba hat na ba leita ba gi maram oiduna soidana shanti se moi talking space hai tare waris hana ba gi space se adum kuki na su pirak ka do male hai ba gi thaja ba gi hairam ba oiram ba yai kari anything whatever RSS ga BJP do politically speaking moi gi do yamna hand in hand adum chatna ba yuane hojik what RSS chief na haiba duga BJP na toba mayam sing se hit na ba leite ba tapna line chap mane ba because the way how BJP had tapna handle toba muang se amta ying bio ba thu na pak to de ba ena se hairu consider mayam na bahap ta de ba amale irang thokpa numit to the population exchange to hi ba Indian army is very strict ne ba army strict yam na oiba masagi jurisdiction wang bada kem to bangam da ba Manipur police Imphal West district jurisdiction wang bada kampo pi da SP na su khut thaba ngam de OC na su khut thaba ngam da ba adu gumba even state police na su nga ke ba adu gumba Indian army na su masagi jurisdiction wang bada Assam rifle gi hai tari Indian army da adu kala ga Imphal da mete marak da misi hat na ba khot pa he risked everything and he came to Imphal and pick up all those cookies including THADOU whosoever adu to ba se instruction se karai de gi lakpra Ministry of Defense gi lakpane ba Ministry of Defense se Prime Minister office gi moina torak popot ne ba ngasai geopolitics external affairs ministry gi dagi kaido ba gi tamu township se junta gi government gi occupy ni na morega chap mana na koi kan da ba ya de du gi damak ta kuki them da ba ya de hai ba gi concept su like da ba na te ba kuki them ge hai ta ra di Indian army do na kuki Imphal da kal aga adu da to ba so Indian government gi design ngak te ne hai ba se koi fazina uba mathau tai ba si gi si da RSS na su kari hai ra ba su Indian government gi geopolitics a choba involved to bani mo so pak de hai ba ngam do man de ba doi ta ra di ate kem le te ba khoi il homi khoi masen bhap ta min ba thau tai ba Congress BJP ga dum to na khasnu ka su kai de I don't care to the bu apun ba il homi me am sing se understanding all these things khoi je kai do ba gi India government gi geopolitics ta khoi Manipur praja me am se khanna ra ga victim oi ga do no je mathau ta de hai ba se egi personal gi understanding amale ba si matang se da so RSS gi chief na hai ba si su lande it will take time matam changgani hai bane ba adu kari gi matam changgani mi som na kan di pura meitei ga government state government ga atei tei loi pula Congress BJP liau dana even including THADOU phau yau ra ga meitei ga pula ga khoi mathak lan to rak pani na hai adu gi emotion da chat pa gi adu bu Manipur kai de su kai roi do ba khang bani na adu gumba gi statement to de ya de ba because Manipur issue se national issue khatang natrabne international issue oirabani na adugum bahairam ba yai there is nothing wrong in that to godu message si kaino hai taridi magi Manipur se concern toi yam appreciate toi adu Manipur gi issue sing se khoi Manipur ma cha ma oina
asing ba issue se khoi na central leader or national player international player sing da asing ba issue se khoi na yo han ba ngambra understand to han ba ngambra or Christian versus Hindu adum chalame ba nahak matek ma for some time adugumba issue aran ba oirame ba message sing se achumba do khoi na as a Manipur lebak macha ma oina central leader sing se da khoi na yo han ba ngambra understand to han ba ngambra. Now it is very clear Meitei have no hostility towards any community. Meitei amana Congress oigedra BJP oigedra IMAGI MEIRA oigedra kokom anything oigedra everybody is welcome including here Togodabu mitok di pusilakano Togodabu NRC 1961 da yabi ka doba 61 mamang da labor sing di ichin naw ne adu motung da mitop la adi Indian citizen o hen bigano simple clear ne ba sigi message mayam sing se very clear ni na akoi thado ama oina ku kinna ta sing akoi understand to bagi ngasi yana ra isine ba simple ne ba yamna luhan loi se adu gi maram oidena ai na ngasi Manipur praja mayam da appeal to jining badi geopolitics lei RSS nung SS atei tei lei bayai Manipur da su mogi worker leiram bayai adu Manipur macha ama oina akoi gi problem se karira si fazana understand to raga we should not be a victim akoi victim oiroi se India government gi policy da even India government ki policy oi bagi maram ojuna akoi mayam sing se amaga self promotion or self kainogi damak ta chat pati ki maram ojuna ngasi se president rule phau yosil la eba akoi bhab gyan tamin na se aduga aseng ba lani karino akoi ki problem se as a yel homi ama oina yamna kupna muka thi sima khata na thi se aduga let this be a wake up call for each and every one of us 8 9 times. Thank you so much yam phazaba ozagi wafam thambi aduna ko mayam chune huji khangada bose geopolitics ki leiriba CC scope sense khangba dugo geopolitics ki langda ko mayam tudana bhotna se duga amarom da lightly ko ne laura kanda RSS ki chief ki kano sisu bank statement sisu his concern over akogi Manipur haitare adumaina koina khalasu yai heba wafam duma thame duga maru oidi badi akoi mayam si kangba furup mayam ama laiminari basi akoi se punjinna ba ama toina lepminna ba aduga kaidobo yai fitana ta thok torakanda leiriba solution de purakna ba akoi mayam si gyan tamina ba punna hotna minna punna jangsin minna bes chen ama lawmina ba gi tangai fadabade dumak leire wafam ju thambi yam ngai je ima da mungak chige ima hujiksi December se loi daure December da akoi IDP sing hanjin be ba wafam do mami samak bade mayam se kanna akoi December amade hawraga kokomina litter khonggang jangsin ba ngasi su handri masidai ma aduni akoi changhan ba horak posda santi pusilakpa aduga akoi da Manipur da muknari base loisin ba haiba sida magi mayum da lanjene ba sing ju tangdu leitana ne na tana leijaki ba simasu achok khongthang am oiduni khongthang se pekhalakwa hobuda koi gi kano gi lai torbung gi laire aduga dum kano gi ITLF te ge mu thodora ko se buffer zone da dum ngakna daga lansin da bi laina si santi nga atham se haitara gadi buffer zone henjena gum je wafam ju thame asuk mai statement ma ama thengkhang kera thoklakpa aduga masigi against the haita inaction oiba government ki party ge aduma adum ui haitare aduna IDP sing sina khogi kano sing si mayum da hanjin ba displacement sing si matam sang thana sum lahen ba amasung mayum hanjin ba haiba sida buffer zone gi sayet na ba buffer zone gi ayet papira ibana kana marom dagi masina kayam kuina prolong to holaga kui thalaga leiduri bano aduna masina sigi posi taisina ba matam da kayam kuina ayet po oiduri bano haiba form chini kamai thambi ni subla sing na hamda masi buffer zone se government ki side te ki thi order che thopudi leitam ne ba ko police to tumana matam du central force thamaga tawhi ba ne duga akhoina su matam du da security advisor ko dip ta boda su khoina buffer zone na tenga khana ba du ki kham do pa ki me de lehen bane hagi ba matam du de ojara bi ko aduga hujisina buffer zone season ba ba ne ba nan su akhoina moina budi hoi an kanu na di buffer zone makti haiti sidai lanchen be yaro haiba khakki wa ne moina koina national highway ke to budu da di mete chapada du na ado adugi haire ba buffer zone haire ba ITLF tu su mokoina adugi sarkar na to da ngata ne thaba khudin mak se ko adu to da buduna ngasi moi ngarang sidin protest ka famdana khotana tawidana adu bo aina ngaibdi ITLF ogera mo ogera moi su moi ki wakhal du kai nusinida migi masai gi patalenda masai yum da change habada migi yana badu gi matung na mai gi separate administration tan ba da ba du di akhoi na pigi da bana te prajana lairi ba huji ki hingol du da leiga da ba micham du da pigi da na te michael na try na haise aduna tonga na huji nation nagagi nation am gi wai chana da na dum lainari ba oja ai na habi ai na
ꯍꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯔꯒ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦꯕ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯤꯁꯥꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯦꯄꯔꯦꯠ ꯁꯨꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏꯌꯦꯕ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯗꯤꯃꯥꯟꯅꯦꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯗꯕꯗ ꯗꯤꯃꯥꯟ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯡꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯁꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯅꯔꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯛꯅꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯛꯅꯧ ꯁꯔꯀꯥꯔꯗ ꯇꯛꯅꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯅ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯩꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯅꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯗꯤ ITLFꯀꯤ ꯃꯤ ꯈꯔꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗ ꯊꯝꯃꯤꯕ ꯕꯐꯔ ꯖꯣꯟꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯖꯦꯕꯂꯥ ꯍꯣꯏ ꯆꯤꯞ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯍꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯣꯏꯅ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯕꯐꯔ ꯖꯣꯟ ꯊꯝꯃꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯀꯥꯁꯃꯤꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣꯒ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯄꯥꯀꯤꯁꯇꯥꯟꯒ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯛ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯗꯨꯔꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯉꯥꯛꯇ ꯈꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯧ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯈꯤꯇꯪꯁꯨ ꯃꯣꯏꯗ ꯄꯥꯅꯤꯁꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ MLA ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯄ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯧ ꯌꯥꯁꯟꯅꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦꯅ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ngasi buffer zone ena ITLF na hairaba poto karigidamukta buffer zone haiba post di country ki kano the border da thambai wane ba line da ko sena da Kashmir Pakistan ki marakta dum buffer zone kharangani ko adu maina sum adu tadi asigi torbung chachampur ga khoi phawak cha khai da khari ba du buffer zone haraga di kari no haiba adu di moina punishment pi da ban ne ba government adu nei hai khudi mak se lo chana handa basina ne ba lo mak soina rei mem sing ngning ba ngangai ba ahen ba wai ngang torei ba mem do adu ITL ke moi leader kana no moi chief secretary kana moi president kana no secretary kana no adu du michael ka khot kadam ne wai sana kadam ne noi karam background dai buffer zone harim no akoi no sarkar na di sum ba thokhi ba leite kai na khre adu gum ba action du ne ba khoi na tau hais di sarkar da khoi na hai ba adu to malakta ba dai gi ne ba khoi na ngasi pya su pamja tare MLA mem su pamja tare akoi thokpa lei jarage akoi masen adum nusi nei sini ngasi inang pa khang si phami nei sini ba matam ama koi na adum lapna leina ro ba ngata ne ba pau phongna da adu bu tapna dum honor ta ngasi changmin da dum no honai sine ba aduna maram oiraga si sengna haibada si changi ma michael tawna base sarkar na sunate michael ko leibo organization myam tawnaraga yana bagi tawjaba wane matam akoi gi MLA myam na tawba sunate ai wakal dadi akoi masen na munung da paw phongna ma ga iga delhi da dum paw phongnai khwani discussion adum phami nei natra kaino da akoi gi kaino gi tawbada adum tawnari ngata ne ba aduna aina haina si punamak se nusinana leiba habse khoina tawgadam ni buffer zone gi wafam city SURBALA khoi noina na te aduni sarkar na tawgadam mathau ne ba adugi mathau do tawdabade ne madugi ITLF ki nan gi sirin fortes law thorei ba maduda sign tawri bodo secretary ra kana no ma sign tawdai ne madu han ko kholaga wai sana gadam ne ba nang karam background de buffer zone haim no khoina du hai khiba leibra adugum ba khare action do darkar oi habani da khoina helaga su sujata aina kaigumba ma thabak tawbade helaga su akhoi dum tawbo su bai de ba akhoi dadi ke sunata ba na khoi gi human right ki nahan Kamal babu gi tawgi law ba khom kano to bo matam da de khoi phari du ne ba ha nahan ke no chalu bo matam da di dum taburi du ne aina haina adumain tawdana moi gi su adugumba hendok pon nature taw po du di taw haibane akhoi de aseng ba hakki da makta de khoi di punishment lei aduga moina ahen ba wahi season ba moidana leitri kai gino haibage akhoi na government da sawbai wane ba adugumba equivalent equality da thabak tawraga di akhoi kesu sawroi ba ngasi seng na haibada loy mak sin hana control loy ya ne ba khambra taw da ba da gi ne ba ngasi tawrei myam do ngasi engon ne khoi gi arms phagat pada ma phange khoi 2500 something phagale moi gi na khoi na 4000 above ta phagale adure gi na hana khoi gi di loy mak government da surrender to na taw gre governor da moi gi na krai da lei no khangde sugum ba yam na manung gi oi ba yam na moi gi sarkar aduna khoi na center ta ne maram di akhoi sarkar state tu na lei ngai da de khoi state tu gi CM da dunganga mi na khoi ngangam dro dum ha hujikti moina paire pya leire president ru leiramni na center tainarak pane ba modi amisa ke dobai taine rei no habada center na palapade ge haiba wane ba moi su moi gi party do side ma thamgraga ma India gi prime minister ne ba minister ma gi thodang do lo haibane ba home minister ma gi thodang do lo haibne ba moi party pusana ba mathau ta de ba ko samidhan da di party mathau ta de ba morom dai di constituency matung in chatlaga di adu chatna rakta ba dai ne ngasi loi kaithana rei mem se aduna masi chatlan da buji lo phange haiba da ni dum ngamme na taw le si mem se yam asoi bo oi rei se du ne ba akhoi na haina masi mem se akhoi loi mak to khro khoi Manipur gi so khoi mem se ngasai mai ke naw pa na so hai do akhoi na stand ama lodra di masi di dum leirani hai se maram di tawge na tawhon bagi pot ama ngasai gi geopolitics hai do
yahan banina masih kana thengda ga ge habda akhoi masen manaraga stand over mathau tai ba hoji sungai re moina ngasi mana dinga sai hagi ba malai justice pa ba ge du justice ti Michael khoi gi su dum akhoi hoji angang mang ba lai ki ko ningthoi ngam bi hemajir kamal babu lo ma ki justice pa mi ni pa me haraga na su noi chang pa yaro habadi lai ba ya da banina alai bam lem ho ri ba praja myang gi khanda ba ya da na haidana sacrifice adum tok tok na rai sine ba amai tok da moi gi su hoi pen da ba myam am di lai rangani ko adu targa su kitang thadok nadraga di moi gi na dum khoi ken moi na lai gi haraga di bera kanara kane ba aduna loi mak ta sokmin na bani na hau ka badi haidana khoi ding asi thadok na raga kau thong na raga akhoi manipur se khoi gi ni amatani haibagi pot lai bani na moi gi su kana na bu pamu ai ja thu ga su loi pam ne badu di ai na han akhoi gi makano seng na da army navy box si ba yaw prim ni natala landu da ai na se mai gi duty do thado maga se exam leiba kan da ya din to ba adu ko family me ama ma di lai ni maru lai train to ba na pa ma cha no pa ho ji chaw tan to ba uri me am lai ri ba khoi su adu bu ai na haina madugi moisu du mai na le haning dre bo ji ti ai na haina mioi bani thokre thodok to natra amaga misunderstanding oiro sarkar na soi da kanu oi bedagi oiro soi bedagi oiro district west lo shelo boya bodo lo shande ko dum lauri duni matam du da su khoi de amata gi vice ler ka haiba sunate aduna soira popo du di adu gumbo wahai wata hendoro podu di subla sarkar na to bodo mathoni akhoi de haiba khakta gi wane khoi sunahan memorandum ma 5 days to raga governor su pi bani chief secretary ga DGP ga pi bani maram di numito na han gi torbong gi kapthare du su DGP do meeting yauro matung nungdang torok panina ko adu myam du gi moi gi respond pi ona pi bani adu yeng ni khoi su aduna aina haina pot se khatang gyan tamina ba mathau tai asong gi su pa me haidana su khoi su 61 do pam da na dum ya bana dum yara ga dum khoi matam du gi sarkar na dum yara chathi duni adu dum laimina si adu ga ahen ba potuna khoi na na chanjhala kanu mai gi khoi range da bhara da lehan ba matam da 11 months ki mai gi agreement iraga lehali natra mi gi hingna ba gi tan ba du da khoi na keno hai bana te kai hen ba khoi gi manga da ba manipur manga da ba thabak taw gonu hai ba wane ba adu ga changa pong mai su huji heta khudak ta tho hai ba nateba adu yan understanding amada khoi gi rent la hen ba matam da 11 months ki inaraga oja RABI adum lai nei dana ko yamna nutrient amada dum hingminda ba kai de aduga sigi discussion sina ta su moi su kitang di gyan ta badi mathau tai moi gi du di amisa masana hai du ni separate ni mangdo mangura no hai khrabani na moi na ka tan do kana dai no hai ba masu moi na khan ba mathau ta re jiti khoi state ta tamam su leitre president rule lai ram ni na center nu pula pai bani na center da hai ga dam ne moi su adu na ta swai da problem tholo si national highway chalan si nusina na lai si noi gi kai no hai ba du su unaraga khangnara kan du da understand orak toini natra ko tu na pami do sine ha du su gyani na to yaro har phamina ra khang do ngatani aduna sarkar si de dum sanara lagini ko kano party si de dum sanara lagini aduna moi gi su mangja be helakani awaba myam ma lengani adu so pudi nusina ra ga yanara ga akhoi masena solution por pana khwai dagi best oigani Michael ko aduna ta de option lai roi adu go jige hai potuna government na tawda mathau ni buffer zone lai brand na tag lai ta bribe ze makoina pakhum pigadam ne ba okay mayam phazan thabi ma na ko gi buffer zone gi swagi issue se ni government ki role accountability se yam chawi adubu in action noi ba mawong sidi mayam na pena drive se swai matang ki deida aroi round unit ten tak nei ozara bi dalak jige oza akhoi gi hujik lairiba democracy ama sung people accountability se handak irang thoi ba marak stegi chahi khre se wahan thok le handabi mawong ama mami chaw tarakpa sigi pot sima laire aduna maram aduna hujik ngasi ke khoi gi topic su thamjari ba muknaba si loisanba gi damakta hai tare masida about buffer zone amasung IDP singi legal status amadi address ta wose dumakta ngai fadabraina thamjage otherwise masi yaudadi akhoi gi PC achieve tawada muknadi ba yanada ba mayam si achieve torok matamda lasting ba amasung han thok leiba purakpa ngamgadori bra haiba wafam sini kamai thambini oja mase akhoi gi India gi judiciary system da magi relief tan ba matamda citizen singi right tan ba matamda judiciary kuchi am sangman gidana India gi system sida matam yam sangba aduga even law court na apex court supreme court ni India gi khwaidi chaw si supreme court na hai kwa se state government natraga even India government in the kokthong am am lai in the even local body election ga tawina hai pa high court na supreme court na India na Manipur na sukrai heli loi in bida basi Manipur ki government hai tai Manipur praja na semjaba praja ki government na in bide se ana akhoi objective se ki Manipur da PR thama bani na khuding maksi everything
peace ki initiative oiro aduga buffer zone haiba jobyo laiba brok kaino se apan ba se lokthok pipe si India government ki khut lei rabani national highway satlan ba India government ki khut loi bani masi tawdri se hauji India government salai riba ekhoi Bharatiya Janata Party amadi magi satminai ba India government na sigi agenda da Manipur issue se lumna lode hai ba se Pahalgam ki attack ta Jammu Kashmir ki Pahalgam ki attack ta lam koiba mi kunga taruk mafam dugi tourist guide to am yaorga ni kun taruk se masi sire tabda Prime Minister Modi na Saudi Arabia da sab khongchat lam khang gi ma hale e aidi yam lumna lawe mi kunga taruk sibada adu su tongan be state gi lakpani adu siba matamda terrorist attack haina Modi na moigi BJP gi moigi NDA gi minister MLA sing si ko nadran MP ko nadran ai koi Congress sai phok yaw ga atop political party dei phok yaw ga India ge leader me ama even America ta thai atop country ta thar ga campaign tawe India gi damakta ai koi security da India gi damakta mission changwi wai na duga operation sindur na ama launch tawe aduga Pakistan de attack tawe lasa Pakistan de attack to da Pakistan halaga India gi manghan khiba mayam du di fighter jet nataga am mayam du di haiduk tre India na Pakistan de attack to wi na India na mai pa e haina sonda operation sindu loisan re to minna aduga achauba mission namada khona khieba aduga ikui dringa da Delhi gi ekoi gi Red Fort manakta car blast sama tawduna mi cham taraga ma thoi si ki matamda mother chain of sing phadan khotan tawe whether queen lak ningi si India gi Delhi da thokpa violence oi batarba natagana India gi mainland India sing da atoba state sing da thokpa tarba Hindi speaking zone sing da thokpa tarba adu oi batarga di prime minister na home minister na president na lumna lobra aduga north east ki khwai chidai oi ba Manipur gumba thokpadana lumna lawdeb se Manipur da mi chahungi mayada sigraba amadi haujupok siri besang ba khangrabane mi lising humpu ena IDP oi ribane ba sigi sida sahi ahum phara kadar phawba solution pro pangam dab se prime minister se India gi praja gi luching ba man oirambadi yai aduwa akoi Manipur gi oina de prime minister Narendra Modi home minister Amit Shah se makhoi si matik sha da leader amni haifam thok prai na khalle ba aduna akoi na laksaning si haujuk di paliba BJP ki manungda asai LAMJATHANG na haidu yam clear oire state khudingi BJP ki general secretary organization si RSS ta ki oigani haiba targadi state kunthani fusida union territory mayam sida RSS ki leader amamum le moida state khudingi adu targadi BJP ki administration da general secretary organization hapsi party adu ki yamna key post am chawba role amne adu da RSS na phamjal laga state khudingi lairi banina BJP na whatever tawu kuding muti RSS advice to na tawu gadami tawu ribani haibada masi kaigumbo no doubt sing na ngai leite ba ana Manipur gi se RSS na su BJP na su India gi prime minister home minister na su Manipur gi mi singbu mi praja singbu lumna logde makhoi se serious oina logdo gi khudam ni masida ekoi ji na sum non jaraga sahi ahum father of all leibi mota bye haiba gi matam oire haina khale thank you Okay, thank you so much. Oza Michael dam lak tike oza aroi begi wena koi closing remark yona hujik se yamna long lasting peace ama permanent peace ai te lamdam masida purakna bidam da karamba genuine commitment natraga akoi gi praja sing khina su pamba yamna symbolic koi ba political statement am di mayam sina pami kamai thambi ni oza political statement di yes India da leirabani na political politician haitare government sek politician assembly na political reforms su yamna darkar leba masai wazar bina haibado court power rule power in deba politician se kamana reforms to gani haiba se yamna choba question neba tai di reforms adum le ko governance reforms adu ada adum le tarbasu politician gi reformation se leitri pa illiterate person can also become an MLA if he becomes an MLA prime minister so ado itaradi nangi court su kiro ida namadi khangdabani na
adudi IAS IPS ojarabasu boss to boss ni na ma yuwa dum chat patabane ba so achoba da larger perspective da electoral reform su darkar lebra haiba ki question ama lei but Manipur ki crisis oina long lasting solution gi damak da thado ki maike di community understanding ama du ne ba Zati amaga zati ama understanding du ne ba adu gi damak tu da Manipur se zati hum le haiba ne ba mayamna thado na yaning de ba Kuki ga meite ga naga ga tak ni hai ba thado na yaning de ba Manipur is a multi ethnic state ne ba multi ethnic state sida zati hum le hai ba se akoi gi jindagi chuk thok thok haloi do ba pot amane ba sige multi ethnic state sida community understanding se amaga thado ga meite thado ga pangan ga meite loi na mam se understanding se lagna ra kan sida long lasting solution legani ba government na ingon da kano security piba ima da security piba ozarabi da security piraga peace lai haiba lawba ya de ba akoi machine understanding to na ra consider ne ba si da su ya de ba understanding gi da mak su ya de ba kangbu do anti peace hai tare adu kangbu do samvidhan na constitution gi matungina karino ba to go do pot do adu gi do government lengak ama oina to da bagi maram duna handak ki pen de mamayam sing se tholak pane ba so community understanding is the only solution aina akhoina thaja bagi noi sarkar yawgadra yawroidra ei sama BJP gi spokesperson ama room the maiki de leirabasu nawa lo de akoi di thadou jati ne thadou first Manipur first akoi gi damakta akoi hana Manipur gi da shanti halakra di second noi ge party du oda sing di sarkar gi di koi darkar leite koi gi dabakta Manipur da tamin na rakpa Manipur haiba east west north south da more da gi na mau get da gi da ziri da gi na behyang da tareba kolli ba akoi adu da tamin na rakpa 61 gi mamang da gi tamin na rakpa akoi praja mayam sing gi nungai na lemin na gi haiba gi concept ne ba koi gi dabakta first ne ba du gi do adu yara di adu da zati mayam sing do kuntra manga mayam sing do amam khangnara kanda pikpai chawba na taba izat do respect dignity ama oina le yanning ba pen de ban leiba tara di yanara se noi di hen male sigi matang da NRC hai re se ba NRC hai re se thadong di 61 di nak malle khoi 71 pa me hai ju achum amadi hayo ba ya de bagum isu khuding mak se da ya de bagum adu gum de khoi pam de ba so adu gi maram duna community understanding is the only solution hai na hoi thadou sing se chongthor aga lakpane ba sigera hingoidra noi de kam kuina violence can never be a new normal maksu padi new normal oiba yai ko covid gi leina gi lakpa matam do but violence dum khatla ba gi do normal oiba ya da ba gi no manatar ga no matalla kan da tokani adubu issue understanding mayam mitop oibra oidabra si adum le higani ba kai do bi khatna kadra so karigu adu mayam gi understanding do noi sarkar yawgadra yawoidra koi machine understanding la adi lore community understanding is the long lasting solution hai ba gi dune si da ei hoki oijara su ei kuki na taba kuki gi lon sungang de kuki phuri su silite kuki gi identification kerino proof to bio haira kan leisu leitena ei sa thado ne haira kan chida ya bi badagi maram oiduna khoi ngasi Manipur macha ma oina ngasi laeba so kuki ne haiba kambu singsu tholo ei kuki ne haira di thauna leina thopio ba meitei sing khoi bus maina to biye ei kuki ne ei bu respect pibio haira su yai ka su kai de thadong su respect pibi ge kuki sing do to godabu khoi na non negotiable terms khara leba mitop khandok pa Manipur gi se resource mayam sing se divide to na bagi damakta mi top pusilakanu 1967 da Burmese Kuki refugees hai na mat leba ma adu kambu sing sisu mi home ministry da gi fajana relief rehabilitation ki dapat pesa su khai kreba just because moi do hokip ni na ei jo hokip ni na hektar do chongsil la moi kan gedra ei kamai kan gani thidok se hai ba ni na kari akai kam ta kai de thidok se hai ba gi du ne ba so adugumba mayam se community understanding is the only solution adu the community mayam do kana no khoi ngang na se haiba ne ba irrespective of
religion irrespective of party affiliation lakmina se haiba aduga community understanding to the chatladi then that is the long lasting solution. No geopolitics, no politics can divide the unity and integrity of Manipur. Adula adi edmain tamsake. Okay oza, thank you so much yam phazana oza na thambi kanglu furup tongan tongan do mayam na punna ka tamina bi state amani na akoina ethnocentric nationalism haiba wakhalon asiga unity of Manipur idea of Manipur ka we should never equate tawredabani aduga community understanding se leiragadi akoina to iba samasya sing se laina akoina nusi jana ba santi pura poi mai kai da pusala pusala laina ngamgani haibagi wafam duni aduga masida yelhumui kya nano na tabna kanano haibasigi yamna macha sengna khaido kanda akogi tarang na haitare kanglu furup sing se yelhumui sing se nusi jana na amaga oina punna understanding to the chathat bataragadi haiba long lasting peace se akoina achieve tawba ngamgani haiba wafam do jana thami. Thank you so much aroi bagi ste ima dam lak jege ima hujik se koi se dum nai naraga se dum lak pa pen da be kholang mayam se phungdok pa kai dau ngai kari numit ta irang se loisin ga dau bano hana mayam se hang bo hang khawrang ngai ba haitare aduna hujik second round se man khatang highlight tau gi ba kana gi participation amajung kana gi commitment haiba tare irang se sangdhan da bada loisin bada athu matam da purak bada maru oi haiba se ma tham yoroi bada masidi tasengna haibada surbala hojiki center na yeng leiba khongthang se gi matung in hairoga di wai praja su important ni tawboda bu hojiki leiba suspend leiba ngasi ngarang mai gi media ra thola ga leiba khana nusi gadam ni machin da leiba nusi be yaro kai nganga ba myam do madugum ba myam du na chap manaba stand loraga masidi hemalle haiba ina na handagi hara lakpodo madu haiba ngamba kanda akoi thabak lotion gani bakhoina agi aya badum chatlinge noi haluro noi adu tawruro haidana amung ko amung chat sumaina hui angaw bodona amung tawbodo adu taw leiringe di akoi suya yaroi akhoina khoi stand lawjagadam ni huji maiken na su haidune ba moi su sengna MLA mamam oraga su moi su Manipur macha ngatani makhoi su gyan taba mathau tai makhoina haji karinge di akoi sona kanda phana khoi no honora ga sudum thugai ba mai ke yam lakane ba ko aduna makhoi su gyan ta ba akoi masin praja su gyan ta ba aduga leiriba organization me amna su ko aham ba se khoi ke do ta ba no haiba Manipur kan si haiba pot se masida hana khoi no pulap changjan minara kanda kanam tana khut thingjen mang lai la ga su ngamoi ai hairam ge Jesus laga su ngamoy Allah laga su ngamoy meitei gi iningthau lai kanu laindau laga su ngamoy Krishna laga su ngamoy akoina chabang na stand oina achumbe gi damakta Manipur se kandabya de Himalaya bak se kandabya de habna lepa kandu da nata dana mai gi thoga media da thoga huji su dum lauri ngasi ngarang adum mafam khara dum ai budi ko adugumba me masa matonda na highlight du sok pudi makhoi punna makto media da mamam tang nata ba mai gi football gi inauguration to bota chalaga ngang bodu nata ba mai gi adugi to kaithen sanga ba nata ba mai gi dukan market to bodu nata ba moi punna makhari ba moi gi thamoi de tholai ba potuna ne pulap amtang stand lauraga assembly mamang dani khangde jantra mantra makhong dani khangde adugumba ma phambi ro akoi myam su tung ilage leibang ning ba su loi pharakani loi chungjana rakani moi na loi mak kano to banga tane ngasi gi separate oi riba Manipur se leiriba MLA hujiki ruling de leiriba myam sina ni ngasi BJP kai su moi mase nani BJP ohum thoi su moi ni aduna BJP yam chainung bai wana te huji pai ba power oi bagi ngasi center na thoi usipirak tri se akoi nani haibasima khangsi haibagi wani aduna aina ngasai haido RS fana oisanu ama fana oisanu aigi assembly se fajana function to matam du na tro alimudin na 13 August to adai center da yarakta bada state ki kenu subject ni state na to jagadam ne habadana tro to rido ibo bina muibala pai matam da yaroi madu haidana to bodana tro ko state oi bodana tro ngami do armai to dana hujik su haire je noi je hemalle noi party ki wari se tu osi akhoi lebak se sumai na khoi mase nuksina ba myam se masana ma khong thong na su thongna ra bani na masi kemta na train noi na ngamoi do boi ta de khoi tokchera ge ha ba gi moi gi power ma photo ko matab tai ba moi na ek adu maron ani manga khak ngam gi ba matam da center dum khra thabak tor kan na ta da moi na sumai sum tau le ngai di adum center di sanni momong da sanara kan ba maram di loi ba power khudi ma pai ED oiro an NI oiro CBI loi haina atopa state na su dum hairi ba myam dun ne ba aduna mase khoi kamain ka losi ke hadi madu yam responsibility ne aduna praja su seng ha da khoi na di MLA phate haraga su moi function am taw da su dum praja se dum lei
ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯖꯕꯗꯀꯣ MLA ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯩ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯗꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯥꯠꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯋꯥꯠꯍꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯩ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗꯨꯗ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯚꯥꯖꯟ ꯅꯨꯡꯖꯟꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯕ꯭ꯂꯥꯡꯀꯦꯠ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯀꯟꯅꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ Okay, ma, thank you so much. Yam nuai ma akoi praja sing sigi daite yam chawi adumaku representative elected representative sing sisu khongpham chena lepa kanda thamoi sengna lebak sigi damakta moina lawpham tokpa stand do lawba adumaksu yamnamak maru oiba tangai fadaba amakha oiri lamdam asida akoi ing tappa santi hanagi fibam da hanjil halake haiba taragadi haba wafam do leire aduna akoi manipur da hujik thoiba yamna complex oiba sigumba situations daida short term measures Sekuda mon harab da mayam suggest over dialogue huji todba security gi arrangement buffer zone ka high basing kina karigma violence si hiram khrada handa hanba ngamba taraga su long lasting peace ama aikoi thamna bagi damakta reconciliation adege achumba thajana ba mang khrabe sing se amukhana sagatpa rehabilitation tawba displaced IDP sing se simak yamna tagai fada brai form du thamjage maramaduna koina taseng ba tangdu leita ba stability ama achieve tawge haiba tai lairiba grievances sing se ahoba mayam awat mayam si mention le haira kanda amukhana community sing ki baraka lainari ba thajabagi thong sima sabiba masima hanjal halaba matam duda aikoi miyam punna haiba kano se the process the participate tawragadi aikoi long lasting peace ama purakpada yamna mahayan ba ogani haiba wafam duma thamjage with this note ngasi ge koi dialogue program si matang ngasi tension jare ngasi ge thawra masibu saruk ya biduna mapung fan bigi bai kai kumna jiriba panelist ahumak uzarabi ima sujata am deuja michael bu notice window tv me ke dei thagat phongdokje hayeng sulam da masi thoi ba tongan tongan ba thodok singi matang da nei najana bigi tanja do ko gi dialogue forum na puduna lakjage miyap sung soi soi tan meeting tabiyo pumna mopomu kana kurumjari Haksan Panatham Hairabadi, Iram the Masimakta the Laiba, Khwaidagi Paraba Hospital Singi Manunga Ama Oriba, Babina Hospital Lizari. Mapamasida, Hazabayarabamadi, Seriam Changana, Specialty Kunhin Badana Lion Bagi Kudong Chava Pizari. Pediatrics, Cardiology, Cosmetic Surgery Amadi, Specialty Makal Maka Kayada, Aikogi Specialist Singna, Marik Chumna, Kawai Hakchang Yauna Lion Jari. Aduna, State Wangada Mukari Chalugani, Aikogi Manipur Da Suhogiti, Awang Mathaki, Healthcare from Labada. Matan Mangan Viraganu, Sel Henatingan Viraganu, Aikogi Specialist Singdagi, Malengi Apagataki Lion Patapiyum from Koiba, Service Loviu. Babina Hospital, where who meets compassion. Akupamarol Bidamag, Babina Hospital, Saziwa Gel Road, Kabay Soy Impal, Istaleng Singbiru. Natnaga, Aikogi phone number 6909390666 call to Biru. Class 12 amasung graduate loiraba mahiro singi damakta Germany da hospital program tambay yabagi kudung chaba pisari hairiba program sing adudi ahanbada accountancy hairiba stream asida tamnabagi damakta commerce background leibaga loinana 60% fangba oigetabani ani subada hotel management hairiba stream asida tamnabagi damakta any stream da 50% fangba oigetabani ahum subada electronic engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigetabani mari subada mechatronic engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigetabani manga subada construction engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigetabani taruk subada automatic mechatronic engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigetabani taret subada electrical engineering hairiba stream asida tamnabagi damakta physics chemistry math background leibaga loinana 60% fangba oigetabani nipan subada medical technician radiology assistant MTRA tamnabagi damakta any stream da 50% fangba oigetabani Mapan subada medical assistant amasung tara subada nursing hariba sing asi tamnabagi damakta 12 natraga graduate loiraba singna apply toba yagani loinana hariba program sing asi tamba mahiroi singna thagi oiva stipend listing 100 dagina 1 lakh phawba chahi ahum phangani loinana 100% job guarantee in Germany da oigani loinana
100% education loan su support tawjagani akupa maroggi damak 7005063196 ta contact tawbiru Riyadh ki private hospital ki nurse ki ahangba famsing kauri ahanba round ki interview November ki tang marida pangthok chagani yamdrabada chahi ama experience leiba oigadabani experience leitaba miyoi singi oinade recently work toba hozik thabak toba miyoi singna apply toba yagani accommodation amasung transportation khudingmak free oijagani maigi thakna basic nursing loiba natragana post basic basic nursing JNM natragana diploma in nursing loiba oigadabani thagi oiba salary listing mautra dagina lakh amaga listing kun phawa oigani akupa marol kidamak 9366230077 natragana 7005273217 da contact tawbirau natragana aikoi ki office Sparkle Educational Service Northeast Window TV Building Hata New Chekon Road ta lengsenbirau Nurse singidamak achoba opportunity ama buduna lakchari madudi hozik Malaysia na Indian nurse singi oiba khudong chaba pinabagidamak midiang changlakli VC nursing loiraba chahi ahumdagi tadana experience leiraba miyoi singna khudong chaba asi lobiho khudong chaba adudi thagi oiva salary 1 lakh overtime incentive free accommodation ticketing amasung long term visa asina chingba khudong chaba sing asi fangbigani akupa marol gidamak makada pisariba 7005273217 natraga 7005063196 ta contact tawbiro natraga aikhogi office Northeast Window TV Building Hata New Chakun Road ta lengsenbirau